Korèk sa. In ti dernié pou la rout, parske apré, néna in ta dalon i vien, moin, néna mon tonton lé la. Mon tonton ki fé ke, akoz de zot, zordi nou gingn shanj maryaz isi, néna tonton Gramoun Selo, tonton Ti Moris, tousala lé la. Eh, lé, eh. Eh, bin oui, bann Lagarig osi, parèy lé la, ma pankor oir azot. Ah, lété la. Oui, bin. É mi pé di azot, in, i fé in ti pé d'tan mi shant maloya, mé touzour, i inprésionn touzour shant dovan bann tonton konmsa, wa. É voilà. An fèt, la, ma mi lanivèrsèr banna. Ma gingn kado osi, mèrsi. Sé in partaz, voilà. Morin Angola, touzour été sa. Ah, tradisionèl mèm. Tradisionèl mèm, maloya tradisionèl mèm. Konmsa mèm nou yèm maloya tradisionèl mèm. Zoué ! Mèrsi, dézièm kado pou moin de la soiré. An fèt, voilà, nou la u lonèr ke Morin Angola avèk son bann dansèr, tousa, bin, li fé in korégrafi sèt shanson. É la fèt, alala, la rofé in ti bout la, ouais. Lé gayar. Épi rès konèkté, ki sé, pétèt ke domin in ti klip la dsi avèk banna, parske nou, néna nou, kan i fé in travay konmsa, ouais. Alor, té, la, mi sort pas in moman vréman, vréman gayar. Mèrsi Billy, mèrsi Valérie, mèrsi vréman Morin Angola. É voilà, 20 an té mazik. É voilà, Billy, Valérie, voilà, pa bezoin dir azot, nou koné banna dopi trè, trè lontan. Ma komans la mizik, ma kotoiy banna osi. É voilà, é banna lé touzour la osi pou soutien anou, donk nou vien la pou soutien azot osi, voilà. É vréman, kontinié zot afèr. Si moin néna zis in afèr pou dir, sé ke atann pa 20 an pou rofé in not. É sa, i fé sa tou lé zan. Tou lé zan, nou vien lanivèrsèr Morin Angola, parske vréman, lé trè, trè rar bann manifestasion organizé konmsa, par zot mèm é pou nou mèm, koi, konm i di. Mèrsi ankor. Té gayar la soiré.